Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Oke, halo basudara, balik lai di beta pung channel. Hari ini tanggal 27 Desember, katong satu keluarga, ya, di blakang ada mau ke Kilang, kampung halamannya ini, bos besar, papa. Ya, ada acara Kilang Panggel Pulang hari ini, ada banyak skali basudara yang datang, baik dari Ambon maupun dari luar Ambon. Oke, lanjut. Nah, basudara, pasti ada banya dari basudara dong, mungkin ada yang di luar sana juga, di luar Ambon, dong pasti tanya, "Kilang ni di mana?" Kilang ini di Leitimur Selatan. Nah, kalo katong dari kota, katong nai lewat samping Polda Maluku. Samping Polda Maluku di Batu Meja. Nah, setelah itu katong nai, katong dapa Bere-Bere, Bere-Bere dapa Kayu Putih, lalu Soya, Hatalai, tapi Hatalai katong seng lewat dalam kampungnya, di samping, baru katong dapa Kilang. Nah, nanti beta kas tunju gambarnya, oh, dia ada Naku dolo, baru Kilang. Nanti beta kas tunju akang pung gambar. Nah, ini Polda Maluku. Lalu ini jalan masuk Batu Meja. Ini Batu Meja, nanti katong jalan trus sampe di atas. Nah, ini katong su sampe di Bere-Bere, Kayu Putih. Soya, ka Soya, itu jalan ke Soya. Nah, ini mo ke Hatalai. Ada dua jalan, yang ka kanan ini ka Hatalai, lalu ini ka Naku Kilang. Naku Kilang. Nanti ini dapa Ema juga, dapa Hukurila juga, bisa trus sampe di Passo. Gereja Naku. Ini katong su maso di Naku, Desa Naku. Katong sampe di Kilang. Om Agus deng keluarga di mana? Nah, itu dia. Itu gapura Kilang. Tampa rumah, tampa parkir to. Oke, turis ini baru pulang dari Kilang. Ya, katong su lama lai baru bale pulang di sini. Katong skarang, katong ada jalan dari depan, dari gapura ke rumah di dalam negeri. Angki, sampe mana? Aduh, akhirnya katong sampe di Kilang. Rumah di Kilang. Nah, rumah ini pas di blakang gereja yang kalo seng salah hari ini ulang tahun juga. Sabantar perayaan Kilang Panggel Pulang itu di sana. Angki mo bilang apa? Panas. Ya, ada musim panas soalnya. Gereja Immanuel. Yang berkuasa di daerah sekitar Leitimur, terdapat beberapa kesatuan yang disebut uli. Ibu Bapak hadirin yang kami hormati, selamat sore dan shalom. Hormati, mari kita melangkah ke acara seremonial dan bersamaan dengan udara sore. Ini meja makang Patita. Ada, iya. Sorry. Kakak yang mana? Oke, jadi katong baru selesai dengan acara Kilang Panggel Pulang sekaligus syukur ulang tahun Gereja Kilang. Sekarang katong jua baru selesai makan tadi. Mungkin beta seng liput samua, tapi beta liput yang penting-penting saja. Ini mungkin jadi, apa e, pelepas kerinduan juga buat basudara yang asal dari Kilang maupun yang dari Ambon. Bagaimana tradisi Ambon yang masih ada sampe skarang dipertahankan, mungkin dengan beta punya vlog hari ini. Mungkin itu saja, dan hari ini vlognya sampe di sini. Oke, jangan lupa subscribe, lalu kalau bisa tekan tombol lonceng juga, lalu like dan komen. Jangan lupa share juga untuk basudara yang asal dari Kilang lainnya. Oke, terima kasih. Dangke basudara su nonton beta pung vlog kali ini. Jang lupa subscribe. Dangke banya basudara.